Eh dong. Malu gua. Orang-orang tuh kalau ke mall tuh kan jalan-jalan ke mall tuh bawanya iguana. Ini gua bawa kapal selam. Gak apa-apa, yang penting kan bisa nyelam. Gak jadi masalah itu. Iya, kalau nyelam-nyelam diikutin sama orang emang enak. Lu Ya, bawa enak. satu. Kan gua ngambang kalau di itu, di laut. Ya, ngambang harus pakai pelampung maksudnya. Sekarang jadi nggak nih, gua bayarin deh. Suntuk gua, Pri. Bener. Gua malu ah. Gua malu mulu sih ah. Yo abis gimana, orang jok udah penuh, lu mangku gua ditumit dong. Apa? Saya lihat tadi gua lepas ntar. Gua nggak enak, gua merasa berdosa dah kalau nonton sama lu. Kenapa sih? Kalau begitu lo. Ah, gua kayak dudukin kebo. Muka lu kribo. Nggak, gua sih. Ingat sekarang nih, ah, duit Hah? lagi banyak ini, duit lagi banyak. Sombong banget emang bapak lu gusuran ya? Ah, bapak lu kalau gusuran kawin lagi, gua tahu. Ah, Kenapa? bapak lu asal di warung kopi aja. Asal ngeliat empo apa tuh, pos halme apa asal ngeliat. Tahu. Neng, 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 lu cakep juga, Neng. Bapak lu komentar mulu. Emang? Bapak langsing, anak kebong saya asing. Iya, gua percaya dah, gua tahu. Emang bapak lu tuh abang orang paling kaya di kampung. Nah, lu tahu sendiri, abis lurah langsung jadi camat bapak gue. Tuh. Oh, gila. Lompat. Padahal dulunya pernah jadi RT ya? Enggak. Enggak pernah? Bukan. Jadi lurah bukan karena sosial, bukan ya? Karena sosial dong. Oh, gua pikir bandar ayam bapak. Kawan. Paham dah gua. Ya Gua udah, gua. ayo dong. Pelo Kok. Alex, Gi. Gila anak gaul. Pangki je, pangki je. Gila gimana lu? Lu gila lu. Kenapa? Tolong udah sembuh ah. Masih digila-gilain aja tega lu. Sembuh kok. Kagak, gua 2 hari yang lalu Kenapa masih tuh? langsing, lu makan Oh, apa? langsing. Ini segini langsing gua, kelihatan. Gila. Langsing. Ah, lu udah dong, yang gak usah banyak ngomong kalau sama dia. Lu beliin pot aja yang ceper. Gimana nih, gimana nih? Asik nih, asik nih. Gua mau ajak nonton nggak mau? MC dong, main MC dong. Apa itu? M Club, Bos. Oh, tripping ya, tripping ya. Iya, ya, tripping lambat lu. Apa dong? Telat lu. Telat lo, jangan frontal dong, taekwondo sama gue. Kita silat lagi. Lo kalau diskotik tripping jangan bawa dia dah. Sampai lagi udah kena ginian. Talinya goyang, gila, bangku miring. Ya orang-orang kalau udah gini kan asik aja. Dia sudah nggak paham dia sih. Kalau miring jalan nih, lu tau nggak kena ginian nih seperapat aja. Udah segaris aja kalau kena gituan. Sepocongan, sepocongan aja. Gila. Dia si laganya doang. Kena anggur aja merah. Anggur banyak, Bang. Lo kan ingat pertama kali kenal sama gua kan lo kena anggur kan? Iya. Begitu gua kasih langsung panas. Kartu dong. Lu jadi nggak kita nongkrong di pantai nih ntar? Oh, jadi. Yang penting Lu jadi mau bawa mobil lu jadi? Jadi Jangan gua- nongkrong di pantai ya. Kenapa? Gua angkat aja gua yang malu. Susah. Nongkrong di pantai. Lah, Nongkrong di pantai. Jam 2 malam. Ya, orang bilang ini ada kura-kura bongsor. Maaf temen gua bener. Masa lu kata kura-kura bongsor, lu nggak baik gitu kura-kura bongsor lu. Ini Nggak apa-apa emang Bang Bombay emang nggak apa-apa gua. Maafin ya, Nggak apa-apa. maafin. Iya. Tapi main selancar jadi nggak nih? Bapaknya kelomang. Ah, lu main selancar. Selancar. Gua kalau ke pantai Lu jangan selancar pakai ya. papan, lu pakai getek. Lu bagaimana mau nginjek selancar? Keseimbangan. Ingat gak lu waktu kita nyebrang di kayu kelapa? Nah, Gua belum nyebrang lu udah ngejungkel. Lancar. Gua kan pernah balet. Jadi gua bisa Ya. apa balet, balet. Gua pernah balet kan. Cuma dong nanti kan gua Udah. Kayak kemarin di Gang 5 begitu. Ya ilah kena botol gepeng tipis banget. Goyangnya jelek banget. Begitu kusrak-kusrak ngusep di warung-warung 3 botol hancur. Susah. Yang penting kan enjoy. Gimana kok planning? Ini Jalan nggak nih? lu gua mau belanja ke dalam sih. Iya. Maklum anak gaul, anak mall. Anak Kalau gua mall, berat. Eko anak mall, masih mending, iya kan? Kalau lu bener Harry anak majikan. Majikan siapa? Kalau gua mah anak gaul dong. Kalau gua Lu masih anak ngomong gaul. anak gaul, anak gaul. Anak gaul gua daripada lu anak haram. Jangan begitu dong. Ngomong Untung anak gaul gua tahu lo. Apa? Makan nasi goreng lu, nasinya lu bawa dari rumah. Tapi pangki, Jack. Pangki apa pak you, men? Dia anak pang katanya nih. Anak pang. Pangkalan ojek. Waduh, pantesan aja. Set, dan menghina gua anak pangkalan. Mirip ojek. Buah, buah. Mbak, Ada jeruk, ada pir, dondong. ada Apa? Ada jeruk, ada pir, ada yang gendut. Ada apel merah manis. Nih, gue inget cewek gue, Kri. Hah? Inget cewek gue kok gini. Ya iya lah inget cewek lu. Buah Lu kalau laku separuh-separuh lu. Mbak, jeruknya berapa, Mbak? 1000 aja satunya. 500 dong, 500 dong. 500 dah. Ya udah yang sebelah buat saya. Mbak hitungan amat. Sorry. Lu Mahal ini Ntar dulu. mahal. Kok Iya, iya. gue inget cewek gue mau ngapel deh kalau gitu deh. Hah? Ngapel. Kepala gue udah ngasih. Iya. Oke, Iya gue deh. di sini asik nih ya. Iya, lu Gua goyang ke pantai ya. Oke, sip, sip. Lu goyang gitu kayak gempa gua nih. Iya. Iya, dia goyang. Kesian tuh anak mabok gadung. Gua masih inget kecilnya tuh bener, wah iya bener. Dia kakinya bener banyak oreng. Subur tuh anak. Mbak, Mbak. Buah bang. Mbak, Ya. gak pantas dagang buah. Ketiban buahnya. Buah apa yang ketiban? Buah apa? Cakepan lu lihat aja tukang jeruk begini. Lu jadi ibu tiri gua aja deh. Siapa yang mau kawin sama bapak lo? Enggak, gua kasih tahu aja bapak gua orangnya produktif, Cing. Gampang deh lu kalau nggak punya keturunan setahun 3 beres. Mbak, Ya. mendingan sama ibu saya. Makanya Kalau ibu gua sama dia, bapak gua homo dong ya. Sorry mbak, maaf. Sama ibu gua sama ya, iya. Mbak, keuntungannya apa sih Mbak dagang begini, Mbak? Ya banyak. Banyak ya. Iya. Saya juga lihat di terminal-terminal tuh dagang jeruk pakai bunga. Terus jeruknya mau nggak dimakan, orangnya dibawa. Apa sih Mbak artinya Mbak? Saya nggak paham. Masa dagang buah terus orangnya yang masuk buahnya di luar? Oh, jadi kalau dagang buah Mbak setor ya Mbak? Setor, setor. Ini buahnya manis nih, jeruknya juga manis. Cobain deh, cobain deh. Buahnya dicobain. Mana nih yang isinya, mana yang kulit sih? Di dalam Dia, manis. mbak, maaf mbak, dia mah nggak tahu jeruk mbak, bener. Dia mah taunya buah belewah. Tuh, tahu. Gowok, gowok. Terus gowok kesemek. Nih kalau jeruk. Lu jangan sok keren depan gua, lu jamblang berebut lu. Yang kecil ngejar-ngejar yang gede. Ini pada ngapain ini? Kagak ada pantes-pantesnya. Wibawanya di samping topi. Cakep juga ya. Ini bukan tempat nongkrong-nongkrong. Sampahnya siapa nih? Buang jangan sih. Buang tempat apa? Iya pak. Ini bukan buat tempat nongkrong-nongkrong adik-adik. Ini kan orang-orang jalan keganggu. Bapak udah lama di sini pak. Ya, Udah lama di sini di mall. siapa? Jaga bapak. Siapa kamu? Kok masih bagus baterainya baru kali ya? Maaf, siapa ini Mbak? Saya penjual buah pak. Iya mau. Ini nggak boleh. Hah? Manis. Iya. Ini nggak boleh dagang di sini. Tukang rokok aja saya kejar-kejar. Takut semua tukang rokok sini sama saya. Saya kan udah bayar sama bapak. Jangan ngomong bayarnya. Ini maaf. Jangan pada duduk sini, maaf ya. Ah biasa pak. Tadi juga bapak pergi saya datang lagi. Mau saya pukulin kamu? Enggak pak, saya mau nangkisin aja pak kalau bapak mau. Mbak, Iya pak. ini kan ada pasar di sana, Mbak jangan dagang di sini. Di sini mall ini. Bukan tempat dagang-dagang seperti ini. Tapi kasih Tapi kesempatan banyak, pak. yang Jangan banyak ngomong kamu. Kamu nggak yakin? Dia kasih kesempatan dong pak dagang sini. Ya, Mas. Masing-masing sudah ada lahannya, adik-adik. Tapi Pak pengaruh dia gara-gara distempelin jeruk di dalam Pak, di mall-mall gitu di luar jadi nggak ada stempelnya Pak. Kamu mau ngatur saya? Hah?